nele berta thanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honarat do anaphan kardom nang pajireglo kardom tane pini arsik jeda berta norangton penajita Karli tang tikatar terang lapen om puteron pi atumasopi agoni terang pi achoramen lake Brazil inti lapen asomar banghini aphan bi teka koksi hempen kapjui Lakhain koira phone nili bamasi constituency ke parlo nili block asai hemadung head ketu Karli tang tikatar terang atumasopi theria cheklo ni phai kethom ajo alom achor pen kache bohong ajok sai jok je hempen kapjui Dater police station adong head kedo Brazil ing tipen kache pachar agoni terang pia tum penanso kache bhong sai jok je hempen dam je ajok apinan lapen asopo asupi lapen acheklepo nogen terang atung kachiri dode sang sepin lasi majok le theklong pusita alang like achor do asopo asupi do aporsi karbyang long arat nahok le dam do nahok le theklong sita ke theklong abang aling kanghon pen nilitum achekle mar aphan nang pachini bek tha pusi ningaklong pen kachoni ri parpon Agoni terang pia phan theklong polatang te birta kapaleji sepalata phai lake 9395114510 lapen 8822791992 Laso sepalata phai along majok la theklong sita acheklepon nogen terang lapen konton terang aphan nang pachini vek tha pusi acheklepo maratum kachuning ri parpon Ini nonne Ningje lam thekala pulho ningje pi lapen mehe bang pi lam ne ko sompe ne chibhong sai sai ma ningje pi bang ko natong dam julu ne phun kol itip nang deng go hati si do pu kya hut bange a belek dem si do pula pusinang than thap nang than phure asin hok le do sita mapa ka tum le theklong sita me la phan la je theklong lo pute nep cek raba pasang kok ramu la nitum a cikle martum phan aso kontak nomor long nang call tha lapen nang pachini tha pusi kadok ko be karbing long arat atum phan same chuning ri pen pachini lo na telefon nomor se thai ma telefon nomor ke 9395114510 la hello nile contact number lo Karbiang long choki hola pen Onil Sonrong par report Biswanath Karbi live Tang te pini adun thua berta non putarang ton pen arjikha Theria chiklo ni phai trok arni Karbiang long along ri lakhaing koi singhason ke parlo ti chomarong toar pi arling along ihum bolero hem konglong ahir eng tangrak pen kaching koi Berta kerep dun long atengke theria chiklo ni phai trok arni Guwahati arong sopi pen kibang bom ihum bolero ahem konglong kebek kapachat pi gajok lakhain koi singhason ke parlo tichom arong towar pi arling along kaching koi ahir eng tangrak anpin lo Labangso bolero hem konglong kaching koi ahir eng tangra gajok kebek lapen kache thapatum penang an aringa hu sonang kok loputa hadak aratum nang than pachinidun lapen non amat sekelang ja phan pura sekelang ahem an pon et lopusi nang than pachinidun to Labangso kaching koi ahir eng tangrak bolero hem konglong registration a phai lake MN5EC AK 4 sir cap ke thompli mate MN01 AK 5934 henlo Karbiang long manjapen momita timung pi report Biswanath Karbi live Tang te pini adun thua berta non putarang ton pen arjikha Karbiang long along ri lakha krener cap korkanthi constituency ke parlo samilangso ahithi pen kahelo kilometer thok bag doji korkanthi alangsun mate korkanthi picnic spot along nilitum Biswanath Karbi live aperangke Augustine rong parpen kahumri da masai kedengpon
Hadak araratum nilitum bisonat karvi lai paprangke Agustin rong parpen kahumri da mahut nang kethan do na tengke anso se ali racham ki piji la pen kacherai kom thekji aphan pura prabjin pen korkanthi alangsun management committee sengda prang popusi nang than pachinidun Lapanar parta anso se korkanthi alangsun alir alon ki piji aphan pura Karbenglo autonomous council ahin pen korkanthi alangsun alir alon ki piji aphan sai kedeng ponji aphan kachoni ri parpon Lapanar parta hadak araratum nang thandun thua tengke barla porlo tangte kachelenga towar kahinu parpi ka jok pe nang ana kisung jetong nang kok titipusi nang than pachinidun lasi prabjin pen Karbenglo autonomous council ahin pen towar kasloka sai kedeng ji aphan kachoni ri parpon bang cerap cito kadok kawe la council pen cerap cito la pente council along alangli chairman alangli bidasing to bigedo hutsi nilitum la so bang picnic spot paman pon lo la sinilitum la hembong lo humni bang kem onlong lo la pente la so phi bang bom lo BJP sarkar bang dera hin pen bang ke nilitum kicing hona raju tisu em sarphan chuning ri lo la pente kadok kawe ilitung nadak Karbianglong da CM pendang lok kadok kawe nilitung tourism em tum phan chuning ri pen nona bangke nilitung phan daga bangke dining mas dining set bang nang pilo la pente nili kining je yelam bangke lalo nona mata bangke nilitung bang tuara bangke asabo dure chelang boykis tami ningkreng apora bangke nilitung gari kethe bang kupida lo sita gari so bangke bang un la pente nilitung malong nona mata bangke la BJP dohur bangke la mas dining set nang pilo la pente ako la ansuse nilihin pen Karbenglo autonomous council CM Dr. Tuliram Rohang Phanta Chuningri Padi Krimlo la pente non kedobom tourism em alangli lunsing terona Phanta Chuningri lo la pen non kebang ji lang bangke la ansuse nili tumalong bangta dak korkanthi so picnic spot along la ansuse padi block ji phana bang nili tumalong jakong horang nang pidun pupusi nili Chuningri lo la tela dak bang kebang bang dubik kebang sai bangke minasi ciklem kang lo athe la so kebang thira sai ciklem nang ko bangke dak keton kelang bangawe cipari deng bangawe lang la si non kebang ji kado kawe jirpi Karbenglo rat doan la pente alang litum dak korkanthi so picnic spot along nangalang jirpi jirputum doan first time nilihin pen chuniri pu bangke lalo nang litum ta wang pen ladak kechu kijun det pena lo polotang te alang nang litum la kiter ke doan la pente nang litum dak pima kewan plastik punoi mate kaprek pine disposal do pusitame nang litum kado kawe sitame cipang thirkang po pusi nilihin pen chuning rilo Ente dari tum la bangso dak komiti kisah ki fana tum cesik pon la pesan dulu mah. nilitum kedamtang mathapon lo nilitum ladak same langso kedo aratum inut bahani pen nilitum cipatir pipon lo nilitum pining pensi la 2022 pensi ke cheng ponji po alam do la nilitum nimena tangka pensi nilitum lahai aprang ke lahai anta sok ram saide lapu anta tangram sugali non nang lita theglong lo nilitum nilimena tangka hajaran koi susi nilitum lemsa chairman la pente nilitum dak korkanthi mate same langso kethe geding tum pen cherap si nilitum mina tangka pen kisumana bangke nilitum pan pon lo la pente pan khai pon lo sita nona mada bangke nilitum molong la so committee bangke sengik ela Ente nani tum la bangso la hai hembong nong ni nagiti ke komai klok nani la kedamtang la humni hembong long bang na pi bangke la ke alang li kedamtang kongres ulah hai kongres ahud alang li la bita sing tok bi la council chairman do se alang li bang la so bang nang pilo la pente non BJP bang dera hin pen bangke la non mass dining set bang nang pilo Ente non ali adeng ni main kacin ni dunia alam thiko pilok pini son dak do mah. nili chuni riji pu bangke lalo athe nili tum korkanthi along korkanthi homosti pu chilong i bangke la so lang roi han lo korkanthi so amen pen si chilong i pon lo la sinon nili korkanthi pendang lok la pente council along CM Dr. Tuliram Rohang Phanta nili hin pen chuni ri pon lo la pente council long ke thege ding tum an sitame non ki bang ji bangke same langso along korkanthi so picnic spot do la pente proper korkanthi ke parlo ke picnic spot bangke la korkanthi so picnic spot han lo la sialang litum non ke bang ji
asengkan mate alang litum do kado kawe nili tumalong da kor kanchi picnic spot along nili tum tuar pendang lok la pente kaprek nani an kituna dim tangho la pente nani barpi barso dim la pente karbi hemtun tangho la pente kinang sod do piglang nili tumulong la so lang roi hini do isi la pupen ke parji phanabang la bang ta council along CM Dr. Tuliram rong hang phanstame nili hin pensioni ripon lo la pente council long ke thege ding tum an sitame non kiwang ji bangke same langso along korkanti so picnic spot do la pente proper korkanti ke parlo ke picnic spot bangke la korkanti so picnic spot halo la se alang litum non kiwang ji asengkan mate alang litum do kado kawe nili tumalong da korkanti picnic spot along nili tum tuar pendang lok la pente kaprek nani an kituna dim tangho la pente nani barpi barso dim la pente karbi hemtun tangho la pente kinang sod do piglang nili tumulong la so lang roi hini do isi la pupen ke parji phanabang la bang ta food bridge lang nang pinang po la pente la so picnic spot pan ke lang damji pulutang te la towar suding dam ta chipo wai pis tame la pula food bridge jong sinang pi pulutang te la puna pen la step nang pinang po la jong sinang pi pulutang te la ke proper ilitum la langsung na long pen bangke cicari plot po la pen lang mesen la daga bangke la si kado kawe la da council ke theke ding pen dang lok Dr. Tuliram Ronghang alang litum phan an tame nilihin pensioneri bangke la kado kawe development nang pipo pusi la pen nang pi vek nang po pusi nilihin pensioneri lo ente non na kia komiti bang eseng sa po maduli bang sitami atikat ada bang itinang ilo kedi oh non amat ke la pulo nilitum da komiti bang ke awelang kelang bang awelang lasi kewang tuman sitame non make free lang sitame free po sitame nang litum bang isi bang cemat hakang nang ji kecemat hakin nang sod bang gelalo atheda keton kelang bang awe komiti awelang apot kewang tuman bang sitame lada bang ke nang litum kiter ke doan hadapan kewan kopima kewan ke doan sitame kiter an sitame mina cipang thir pon po pusi nilihin pensioneri glo Nana pini prime time abirtan la an pensik kang ton eklo. Kado we phanta kurwang thula pen domi thakni.